Tham gay ntaw ni, kahow mak khou rui sana pari kingmei ni gay si the, pari ni king gay hak the kum khou, sa thu amen tw salou puni tham khe. Ni khat rui na, nowpu khat, kanei, now kau, ai, now suanmei tuang Golden Jubilee ngak bam khwan e tu e. Mi nungc tei, nganvmeipu ta, kamikdui keyna bam khwan e tu e. Kamikdui keyna bam timei, kanow ti hei kakhanhmei tuang. Aganv hei ata ta, sarinmei ramzian khwan ning de. Kamikdui keyna bam ta kum tuang si so. Kumna, tuangpui tu ra nganvmei khou ta kumna than khwan e tu e. Ai, nzianmei le. Nang kiu ata ta nzian hak de na so. Sei, nei lana bammei tuang ki, kummei ki kum tuang thu nang mikdui key bammei ai. Kum sa bu khou, nganvmei tu ra kumna sa khwan e. Tingkum 50 ma thang. Nang pu rui na, anei khou saloumei la ta nang ningtow mak nga so. Tingkum 50 ma thang. Ai nang ta zay pakmei nungc keu. Nang pu khou saloumei la ta ningtowna thu kap bam tuang e. Mi nungc tei nang pu rui kumna sa rang e. Nang rui na anapui ti hei kau ni, kau lang a cho. Kau mak ge tu e thei. Nang ta zian kua khou tingkum 50 banglou bam e. Mi nungc tei, ai la nang ta kau lak ge na sa ge tu thei. Tau ta tingkum 50 tang twna ai ta sa bam tuang e ki, sa khwan e tu e. Ni khat rui na, nowpu khat, Golden Jubilee kanei now suanmei tuang ngak bam khwan e tu e. Tingkum 50 anniversary guang tang na Jubilee ngak bammei ki nganvpu hei kapumc gay hak nga, kalun gay hak nga, kasa gay hak bam timei thu, meic nunc guay hei, kaniw guay hei ngak sa sa nga sa khwan e. Kamei tingkum thu gay si the, tingkum 70, 80 dou tang the, kamei ki nganv kum bam tim hei, masei nunc guay rui ngak ngan than khwan e. As, nganvmei le, nang thu kum tuang so, meipu le, nang thu nang pumc gay hak bam da, nang thu ganv thau si the, kummei ki nganv kum bam tau nganvna. Kum sa bu khou, meipu tu rui kum sa khwan e. Ai, now kau nungc tei, anow le anei, latryan loumei khat na khwan e. Anei lat agi e tu thei, anei agay e tu thei, ngam mak makmei minute 15 pak puni. Meic nungc tu rui thau lana tu tingmik pum lat ngam makmei zaeng rui na agi thu, anow rui ngam tan dam na rui na tu tingmik pum pak tan dan the, exercise la twna tu pumc gay bam tuang e kumna sa e. Nzianmei Khristamei thiu, sakhwang lwmpum umei, fathers nunc guay, sisters nunc guay, kanchu kantha nunc guay, catechist nunc guay, sabuan nunc guay, puipu nunc guay. Sei aniu guay rui na, Golden Jubilee twna, aram Lungsum tuang church tuang Golden Jubilee twna ngak bam the. Aniu meic gayna neihla he. Neihla the ni. Neihla marana the. Sa mak sini thay de. Ta tu nui bam tini how mak khe, kummei ki neihla bam the twmei thay de. Meic gayna neihla the. Neihla the kummei ki. Aniu guay kakhan bam khang nai e. Sei tuang topic tiiloumei thei layna. Maturity in Christian faith. Christianmei tuang lwmmei tuang lam khou, mapung phamei tuang lam khou, ta aniu kakhan bam khang nai e. Christianmei tuang lwmmei tuang khou tei, aniu meic gayna mapung phana bam khang kage nai. Meic chang swna bam khang kage nai. Aniu ram lwm ta minchuina bam khang kage nai. Aniu ram lwm hei mapung pha the twmei hei, tukumhmei thiak swna aniu thay nina cho. Tingkum rui na mi ta ta tithaylou khwan na ni. Tingkum 50 tang twna aniu guay ram lwm hei mapung pha the twna aniu sa khang na ni. Rammei tu the, baihmei thiak khou rui na aniu zauc khwan na ni, hei tuang lam ta aniu kakhan khang nai e. Tingkum 50 tang lana, aniu guay rui na, Matthew chapter 5 ruina 3 le, Matthew chapter 5 ruina 4 khou hyloumei tei, aniu khou guang tang khang, aniu karam bam khang kage nai. Tabui hylou bo. Chapter 5, Matthew chapter 5 ruina 3 da kumna hylou e. You are the salt for all. Nang hei meic gayna khang ntei kiu e. Chapter 5 ruina 4 khou ta kumna hylou. You are the light for the whole world. Nang hei kandihmei guayna khang gaanhmei riu e. Mi tei tei aniu meic gayna lungtang khang kage nai the, Jubilee tangmei nunc guay. Aram lungchummei nunc guay. Tingkum 50 tang the, ki aniu guay hei, mi hei aniu lungtang mak ge tu thei. Tingkum 50 tang mak mak sini, aniu ramlum hei minchui mak ge. Aniu ramlum hei mapung pha mak ge. Aniu ramlum hei meicsang sw mak ge. Aniu Christian swmei hei meicsang sw mak ge. Alau kum bam puni de. Kummei ki ai lwm e. Aram lungchum khou bammei, lwmmei guay, aram Catholicmei guay. Tingkum 50 tang the, twna tau thu, kaniw guay hei meicsang phamei nunc swna bam kan di the. Kandihmei nunc tuang ntei kiu swna bam kan di the. Kandihmei nunc guay tuang gaanhmei riu kiu di the twna bam kan di the twmei lwm e. Hei kummei ki khou tu ra aniu nganvna bam khou na so. Ram e. Kahawmei na de. Tingkum 50 hei kahawmei na de. Luaimei ram e. Kummei zaeng khou rui na, aniu mak gayna, aniu ramlum ti hei, tidaina bam khang aniu kage nai e. Ravguangc rui na tiiloumei ramlum tei, aniu rui na kaganv kathuic, tingmei kathuic tidai bam khang nai e. Sa kamei kumna, lwmmei tuang lam khou hei, mapung pha the twmei hei, tingkum rui na sak khang ram e. Tingkum 50 tang mak mak sini, tingkum 60 tang mak mak sini, tingkum 75 tang mak mak sini, tingkum 100 tang mak mak sini. Christian tuang ruanri, Christian tuang lamsat, Christian tuang panty khou ta alau bam khou sw nuh e. Heikummei zaeng khou rui na, tabui rui na, aniu guay hei, aniu ramlum khou hei, mapung pha the, meicsang sw the, min the twmei lian nina cho twmei, sai aniu kaphian kai nsam khou. Khrista ta aniu laalou the tw e thei, aniu rui na Khrista tuang ramgay tei, Khrista rui na nsamloumei tei, aniu guay phung nina de. Khrista tei aniu puanpiu swna aniu bam nina de. Khrista ti hei aniu rui na, ganv khat ganv khat twna laalou nina e. Ma Khrista ta laalou e tw thei, aniu ramlum tei, kathiak kathiak khou aniu lian bam e. Hei nunc tu rui na, lian bammei tuang tu rui na, ai hei aramlum khou hei, meicsang sw the, mapung pha the, ai aramlum hei, minchuimei tingthay kumna bam the twmei ta lian ngam puni. Ta aniu Christian swna, aniu ramlum hei mapung pha the, twna sa bam e. Heikummei ki, aniu guay, aramlum hei mapung pha the, ai nuan mak khe, twmei tuang ram e. Aniu maansei kheiliak, aniu guay, phungc bammei zaeng khou rui na, mbaanv pumc aniu phungc bammei zaeng khou rui na, Bumaengh tuang sangluan khou aniu guay, lungninglouna, lungning gutna tat bam khwan sini. Aniu khou nuan twmei ta nai puni. Aniu guay khou ntak makmei twmei nai bam puni, nthuih makmei twmei nai bam puni. Heikummei ki, hei tu rui na aniu guay ta gumliam mak nga, khou tu rui duak pat lana aniu guay ramlum ti hei tidaina bam khang aniu karam ma bam khou. Christian tuang ramlum khou mapung pha the twmei, tabui tabui rui na lian ni cho twmei tei, mathang mathang khou ta aniu kakhan kai sam khou. Reyliangmei khou, aniu guay khou, ningting twmei tei, mapung phana nai nina ne. Ningting ta tabui khang tu tha, Ravguangc tuang ram gay tei, Ravguangc tuang lam tei, aniu tuang phuamling lam tei thayna bam khang. Thay nuhmei ningting tei naina bammei tu e ta thei. aniu ramlum hei mapung pha the twmei liang ngam puni. Thaymei kiu, ai rui na atuang phuamling rui na heikumna taanv o twna dinc bammei tei thay rui na lwmna bam bam khang. Maansei khat rui na akhou tabui tabui guang a sa bam o sini, ai rui na atuang phuamling rui na dinc bammei ti hei thay tangpui zaeng kha rui na maansei babaihmei rui na tabui tabui lat sa bam o sini hei khou ta ai lwmlou ta makmei tuang ram ningting ta naina bam khang. Maansei babaihmei rui na laimei tuang doctrines, laimei tuang tabui bui cham phungc bam khou sw nu e. Phungc guang bam khou sini, ai rui king tow bam khou sini, ai rui stu tow bam khou sini, ai rui na atuang phuamling lam ta thay tibui zaeng kha rui na, meic nunc guay rui sa bammei dinc bammei tei ai rui lwmlou makmei ram ningting tei. Maansei nunc guay rui na tabui tabui akhou sa bam khou sini, kaniw rui sa bammei lat rui na ati hei laimei tuang saeng kathei zaylou makmei, ngam makmei tuang ningting tei aniu nai bam khang. Heikummei tuang ningting tei aniu khou maek lana, ai rui na neih khat kiu khang khat pura akhou heikummei, nang tuang phuamling de heikummei, na Catholic tuang church kummei, kumna sa pw khou, kaniw guay sa bammei hei kummei tuang sa bammei lat hei nchumh tina ni, twna lwmmei twmei tei nthiammei tu thei, lungning tingkhin twmei guang e tu thei, aram lwm hei mapung pha mak e. Heikum ki, guang khat rui na lanmei lat sa bam khou sini, ata tan thiammei lat sa bam khou sini, ai rui na atuang phuamling rui na dinc bammei tei thay suina thay pui zaeng kha rui na kaniw guay sa bammei lat tei ai rui na lwmlou mak khe tu thei, aram lwm hei mapung pha the twmei tei aniu thay ngam e. Aniu guay ram lwm hei, aniu guay phu lana, aniu rui tuang phuamling rui na dinc bammei ti hei aniu rui na sui lana thay khang twna karam mak bammei tu thei, sa bammei guay tei aniu lungning khou aniu rui binlou e tu thei, aniu guay ti hei maansei khatna rui sini zay bou kai ngam mak ge. Laimei tuang saeng kha tei khatsi zay gualou ngam mak ge. Aniu guay hei thay khou aram lwm hei mapung pha the, ai aram lwmmei khou hei ai meic sang sw the tu thei, ningting twmei hei ntakna aniu khou nai khang kage nai the. Dinc bammei guay tei ai rui na sw thayna, thayna bam khang. Nsei dinclou, nthuan thay dat mak, tw bam khang ram the. Dinc bammei lat guay tei ai rui thayna bam khang. Aniu hei tei karam mak bammei tu thei, aniu guay khou lwmmei twmei mapung pha the twmei reyliammei khou hei ta sa ni e. Aniu guay sigay kasang kaling a thay tu thei, mi hei si e, ai hei ti kahaw mak e, ai galou puni. Mi hei gay e, kasang kaling a gaymei ti hei gay e twna laalouna, ai rui na gaymei ti hei kahawna bam puni. Ki thowkumhmei mbaanv zat hang da rana, aniu guay sigay twmei tuang tarna bammei tu thei, simei ti hei thay bam khou sini simei ta kahawna bam puni. Gaymei ta thayna mak sini gaymei ti hei kahaw mak bam puni. Ki lwmmei khou meic sang swna bammei, lwmmei khou mapung phana bammei thu si e, gay e twmei ta thay lana, simei ta ganv lana, gaymei ta rana kahawna bam puni. Aniu guay hei tana rama, mi hei nuan e, mi hei paap e twmei thay lana, mi paap tuang ruanri ta galou du lana, nthanmei tuang panty changluan khou ta aniu lungninglou puni. Kandih mbaanv khou aniu zauc tu thei, paap ramei siliangmei sai tu thei, ki paap ti hei paap e twna thay makmei tei siliang the. Aniu zauc ho, tabui zaeng khou rui na aniu confession tazi bam cho? Nang ni da, ai ni da, nuan dauh khang twna, ning pat khang kung hakmei tuang kheiliak aniu pang khou naimei gay e. Tabui zaeng khou rui tu tha, ai paapmei e, ai nuanmei e twmei kara karana thay makmei zaeng khou rui na, ganvsaekc rui ning bammei tu, taanv bammei ta thiduak mak ge, nuan rammei. Ai nsei satuanlou de, ganv khat ta an raulou de, hei ta tabui cho thiduak tu rammei. Mi hei Tabui zaeng khou rui pat cho tu tha, si gay thay makmei zaeng khou rui. Kasang kaling a bumaengh zat thang. Si gay thay ta thei, mi hei nuan e, mi hei paap e twmei ta thay lana, paap tuang runri ta gatlou duna, gaymei tuang kheiliak katei lungning gutna bam puni. Si gay thay tu thei, gaymei tei laatow thay puni. Gaymei tei e, gay e twmei thay lana, gay mak khang lung puni. Simei tei, si e twna, simei tei gatlouna, kamikzauc khou, kalungning khou, kapanty khou, guang dat mak khang, hei tei makaram bam puni. Kathumhmei khou, tukumhmei thi swna aniu ramlum hei mapung phau the twmei thay khana tu tha. Ai rui na, mi hei kage nai liangmei e, mi hei akhang swna tun tau kage mak e, twmei tuang lungning ta, ningting ta, thaymei ta nai puni. Lwmmei twmei mapung phaumei nunc tha. Ki lwmmei twmei khou mapung phau mak ge tu thei, lwmmei khou meic sang sw mak ge tu thei, kage nai makmei ta si kage naimei kumna how pat puni. Aniu panty khou ram guayna kage naimei twmei tan sam mak ge. Asa thu kage dai e, asa thu kage thiam de. Ki thowkumhmei lwmmei khou meic sang sw makmei, lwmmei khou mapung phau makmei nunc thu, kage nai makmei ta si kage naimei kumna zauclouna, mi khang tei kalung ninglou lana, taanv sw bam puni. Kalung ninglou nimei khou tei kamei rui na kalung ninglou mak nga, kalung ninglou lak nimei khou tei kalung ninglou lana, kamei rui mi tei rana kalungning khou kakhanna kumna bam bam puni. Aniu guay thay khou, aniu panty khou, mi hei kage nai liang e twmei tei thay lana, aniu guay sinswna bam khang, lungcna bam khang, aniu karamna bam khang kage nai. Aniu guay panty khou zauc tu thei, aniu ramlum khou hei aniu guay rui na mi kage nai, mi kage mak ge twmei ta thay makmei zaeng khou rui na, aniu rui na thiduak makmei tuang ta si, thiduak hakmei tuang thiak kumna aniu lwmloumei ni mpeyna nai. Nthuk nimei tuang, nthuk nga lwmmei tuang khou ta lwmlou mak nga, nthuk makmei khou tei lwmlouna lungning gutna bammei tuang ni mpeyna nai. Aniu guay ramlum ti hei aniu guay tidai khang karam mak nga, latkaeng thiammei khou tei lunglouna bammei ni nai khou sw nuh e. Gaanvsaekc rui na karamlum tei hei kamei rui na tidai khang karam mak nga, karamlum ta si kandih mbaanv tuang maansei khang e, puat khang e, zuanc tu nimei tuang kheiliak e manai bam khou sw nuh e. Mi hei tabui zaeng khou rui da, aniu ramlum hei nthuk makmei zaeng khou rui na, aniu ramlum hei mapung phau makmei zaeng khou rui twmei tei aniu thay khou. Aniu guay, aniu Catholicmei khou chak bammei aniu maansei guay rui na, mi Catholic Church hei nchumhmei tuang church di the twna aniu guay lwmlou the. Aniu guay mi khou tei members swna bam the. Kummei ki aniu ramlum hei nthiam tim zaeng khou rui na, aniu guay tuang church tei, aniu tuang phuamling ta galou du lana aniu guay bai hang pak ta kan si, chiunamei tuang lwnlung aniu pang khou nai bam khou sw nuh e. Pat bammei ta how bam khou sw nuh e. Hei tabui zaeng khou rui ta tha, kage nai liangmei ta thay makmei, kage nai makmei tei hei kage naimei kumna zaucloumei zaeng khou rui na hei ta pat bammei tuang e. Padeihmei khou, tabui thiak khou rui na aniu guay lwmmei ti hei mapung phau tha. Christianity hei aniu khou nthuk nga nai the twmei ta kum thiak khou rui na aniu how patna tu tha, lwmmei twmei daihmei khou tu rui na aniu how pat puni. Aniu ramlum hei Jisu Khrista rui sam kumna, singbut tei ti kalunglou khang ngammei tuang ramlum ta kumna aniu khou nai nina de. Mi ramlum tei aniu khou mak e tu thei, aniu guay tei hei mpuan rui na thingnui khat ta hun ta bam kumna aniu guay tei kum hun ne. Ganv khat rui na sei lak khat guang salou de, ganv khat rui na sei guang lak salou de, thang ta lwmlou, thang ta lwmlou, nchumhmei khou ta bam makmei tuang. Lwmmei twmei hei nthuk nga bam khang aniu karam bam bam khang kage nai e. Mi ram lwm ti hei tingmik pum aniu tidai bam khang kage nai. Nsei hei ai lwm the, twna biu the twna bam khang ram e. Nthuan pat dat puni, mi ram lwm ti hei tidaina bam khang aniu kage nai. Ganv khat pu church khou guang aliu bammei pu khat na khou na dui. Sunday pum kamei hei church guang aliu the. Guang ti makmei zaeng khou rui na, parish priest rui na mipu ti ariu ni the twna kumna tat khwan e. Tat lana kamei rui na kakai khou ta guangna, mipu ti hei ariu khang twna guang the. Kanei tei mai daeng khou tei kumna dungc lana, pari rana na, mai gana dungc bam the. Pari gagay kamei kumna ra lana kanei kumna bam the. Mipu ta mathan tei parish priest na, mipu le nang thu tabui zaeng khou na guang mak tu cho, ravkai khou nang thu guang zan ma tabui zaeng khou na. Akai khou dungc lana nang ra bammei pari ta ai king ngam de ki, guang bammei tabui khang e na. Ravkai ta bammei nunc pang ta, tabui kaniw, ravkai thu ta bammei ki kaniw panty khou tabui lungclian bo. Ai tam ma sini de. Nang pari ra bammei ta ai akai khou dungc a ma ai king a bam nuh de ki. Kumna pari ra bam khou tei, parish priest rui na, mai sum ta sarai khit, sarai khit thau the. Mai sum khat ta ma sarai pat. Pari na ra bam khat ta sarai pat dat. Kumna mai sum ta sarai khit, khit pat ra tim thu mai ta amit, mit thi di guang the. Meipu rui na, kumna kakhan e, tabui chwn hei thu. Parish priest hei, mai sum ta sarai tiam, sarai tiam. Mai gang khang kanei dungc bam. Mai hei ta tu kimkhit, kimkhit kai tha. Chuang bammei tan ta tu chuang tan kimkhit kai the, mai. Tamei, meipu rui parish priest hei. Parish priest le nang kum tuang, nang tu mai sum ta sarai khit khit. Ta tu mai chuang bam ta chuang tan de ke. Kumna sa bu khou, parish priest rui meipu ta kumna sa kan e. Meipu le, tau ai, ni mai sum pang di hei kaguayna kaduai bam twna mai chuang sui bam e. Ki mai sum ta ai sarai na, mai thin ta ai zauc ganv bu khou, mai hei, mai thei kei kan e. Lwmmei ni heikumhmei tuang e twna kumna salou kan e. Nang rui na lwm deina bam guang sini, ravkai khat rui na dukhit, dukhit, ravkai guang mak ngam ma takhit, takhit. Ravguangc ma khou rui na dukhit, dukhit ta rei tei, nang rav lwm tei kumna kimkhit, kumna thei puni de. Meipu ta ni khat, mei nungc twna para kumna lou kan e. Aniu guay ni hei kumna thayna bam khou. Lwmmei ti hei, aniu guay rui na tingmei pum tidai mak ge tu thei. Aniu guay rui na ravkai gu lana, kalwmmei dam ta, tasuina tat mak ge tu thei. Aniu lwm de twna sa bam guang sini, aniu ram lwm hei, neih khat ram thu thei puni de. Aniu ram lwm ti hei, aniu mai swna, mai sum, mai thingdikloumei kumna, aniu ram lwm ti hei, aniu tichuang bam khang, aniu tingmei kathui karam bam ni de. Mi tei kum thiak khou rui na ta, kalwmmei dam nai nina the, ravkai khou guang sw nina the. Aniu guay khang, aniu phuamling na dincloumei tuang ravsuai guay tei, aniu ningtowna kalwm ma bam nina the. Aniu guay ram lwm ti hei, aniu guay tingmei pum tichuang bam mak ge tu thei. Christian tuang ram lwm khou tei, mapung pha the, meic sang sw the twmei tei, aniu khou guang tang ni ta ram the. Aniu ram lwm hei, ganv khat, ganv khat swna Khrista khou ram lwm tei, ndauh ngam mi na de. Meic kangdai, mi mathiu guang lana, kalwmmei dam ta lou mak khou ta, aniu guang kazauhna, tabui kaniw swan bam the, kaniw sa bam the, twmei tei, guang kazauhna sa bam khwan sini. Ai rui na, ganv khat arana swna Khrista ti ara guang the twna laalou mak ge tu thei, lwmmei twmei hei, kasing tang mak e. Kathuk tei guang tang mak e. Ganv khat, ganv khat rui na Khrista ti ara guang di the, akaipouc di the. Kamei rui na ravbaihmei khasimei khe twna, ganv khat, ganv khat rui na laalou ngam ti rui na, ramh guayna nthuihna guang puni. Kumna aniu ram lwm hei, tukum thiak swna dai tha, twna, aniu guay rui na kum thiak na thay ngam puni cho. Aniu ram lwm hei nthuk nga bammei tu thei, aniu rui na gay taanv khou ta, aniu tuang taanv rui khou ta lialou puni. Saint James katuang chithi chapter 2 rui na 4 khou rui na 26 khou ta aniu pa tu thei, mi tuang lam khou ta hin than ti ti hilou e. James chapter 2, 14 to 26. Khoutei kamei rui sa, faith without action is dead. Chapter 2, verse 26 khou. Lwmmei kataanv makmei thu theihmei de twna sa e. Nang lwm the, Khrista khang lwm the twna sa bam ki, nang taanv khou lian mak ge tei thei, nang ram lwm ta theihmei de. Mi latkaeng hei Martin Luther na kamei palou rap bu khou mi latkaeng tei kamei laalou mak khwan e. Heikum twna Saint James tuang chithi ti hei kamei katuang Bible khou tei lou mak khang twna kamei karam tham tu e. Kamei ki kathei laymei nunc pang na laganv nuh mak ge kum twna chithi tei kumna nai bam twna Martin Luther tuang Bible khou ne. Tabui zaeng khou na tw ta kamei rui na dinhmei tu kum thia. Lwm ta luai the, kataanv mak sini lwm ta luai the. Nang lwm tini, nuh the, nang kaloumei phang khwan the, nang guloumei phang the. Ki Saint James rui kumna sa bo. Lwmmei kataanv mak ge ta, lwmmei ta theihmei de twna samei zaeng khou rui na Martin Luther mi ti hei kamei kalungning khou laalou mak khwan e. Kamei ki aniu Catholicmei nunc guay thu hei laalou e. Aram lwm hei tukum the swna ai lwm the twmei maansei nunc khou lianna. Kamei guang mak guang sini. Tabui tabui nangniw daeng khou. Latsi sa bammei nai bam khou swna e, latgay sa bammei swna e, tabui tabui guang sini Khrista khang swna ding bammei nunc swna bam o. Kumna mei tu thei, maansei nunc guay rui na, nangniw ram lwm tei phaeng zauc lana, nangniw gaymei pang khou rui na, kaniw guay ni, gaymei tuang khatliak khou ta lungningloumei swna bam kan diu. Kumna aniu pang khou rui ni, zaenghuaymei swna, tau, Father Tinglung thei, laymei ni, ganv khat, ganv nei, ganv thumh ma, ru, nsui, tam ru pa khang, aniu karam khou. Aniu chabuan swmei guay ni zauc gayna compound sw khou. Aniu mik tei, aniu phaypa ta khou ta nana, aniu mik zauc, aniu mik zauc bam khou ram e. Zauc duna aniu zauc khou. Aniu kaikhun khang ta na aniu zauc bam khou ru. Zauc duna zauc khou. Atuang zati khang, atuang kandih khang, atuang phuamling khang twna, lungning daina kakhan khou. Tau nganvmei nunc guay, tumei nunc guay, tau dungc bammei nunc guay. Magayna khang Ravguangc rui na chance tiilou ngam de, lungning dai tu thei, zauc gay tu thei. Tiki zauc gay mak ge tu thu sa ngam mak khe, kiu zauc gaymei nunc pang thu saeng laalou de. Kumna Ravguangc rui na nang ta kau e tu thei, taulou khou. Ravguangc rui na nang ta kapalou e tu thei, zauc gayna Ravguangc khou ta nuhmei swlou khou. Kummei tu thei aniu tuang church hei mapung phaumei twmei how lana, aniu na nunc nunc rui na aniu guay ta guang sin lana, aniu guay khang gaychamv dincna bam khang, aniu guay rui na aniu tuang Catholic tuang phuamling tuang thukmei ta thay tangc a bam khang. Ta aniu guay, hei guay ta ningsing lana mi tuang Jubilee khou aniu kazauh khou. Kumna nthuan, nthanmei tuang Eucharist khou tei meic gayna, kalungning khou, ninglou khou. Mi tuang Jubilee khou rui na ai tabui mphang ni cho. Twmei tei meic gayna kalungning khou ningsing. Nangniw nthuan Mass khang twna guang khou tei, Bishop rui na taanv bammei tei, nang ta video kau bammei tei, lu suan bammei tei, tabui tabui thiak bam tei, ta zauc khang rui na guang rui. Kakai sakulou kan the, sa saengmei bam khou e, kummei ki kinglou mak khang ta thuanc ku de, meic gayna ti hei Ravguangc rui na suaihiamloumei sw kan diu.